Non, ninazy raha tegna mampangotsika zany fampirafesagna le attention. Misy lehilahy mahay mampirafy le mahay regny baka izy tsy azonao onagna banao pirafesiny igny tiatiako toy zay le hoe mampirafy de hita be anao mivady karaha tsisy dikany be zay. Yo la famille Ranabavy Rala mizaha agnatin'ny Rex podcast ato tsika misy invité agnanao podcast araka aminakany anty tsy azo fa Rebecca izy artiste sady hitako izy magnamia conseil resaka fitiavagna agnatin'ny paginany ao de zany contact izy hitako m'intéressé olo maro zegny le izy satria izy resaka problème fitiavagna mihitsy zay tegna nirandry koragninay eto nianty avô misy projet nany mikasika misy raha naboakany vaovao zay zegny nampisy kora tsy haiko na ireo fa niboaka fa mbo tsy nivérifieko fa za fo zegny eta publication izy nivogna taminaka fa raha io zegny parole iranany e teminay amizay zegny izy mbola raha nikoragniny hita agnatin'ny paginany tao fo zegny raha jiaby zay izy mivola hoe fa erreur le misafidy olo tokony ankatia au lieu tokony mifidy olo mankatia. Erreur le mifidy olo tiagna par rapport à miaraka amin'olo mankatia izy erreur mifidy olo tiagna voilà zay zegny tegna ny raha nikoragninay eto niam bon Rebecca alefako tseniko zegny koragna resaka amin'ny koragna tsenika atsika resaka hoe le erreur ty zay tseniko zay za mitandregny anao tseniko zay le erreur zay volagninao le misafidy olo tiagna zay ya voalohany magnano mbola tsara atsika jiaby magnaraka podcastnay ty fary hoe amaly fagnontaniagna za moa fa tsy hagnano présentation fahainandre anareo fa anao fahain'olo jiaby questionnao zegny hoe ino mahatonga le hoe erreur mifidy olo tiagna par rapport amin'olo mankatian-tegna ankamaroazany olo jiaby zegny za zegny tsy teniteny foagna za koa fa mivolagna hoe erreur le satria le raha niaignako ave mbola erreur an'olo maro koa marobe olo mitaregna amin'ny page sasany mivolagna anao mavandy raha foromporognanao fô zegny za ty tsy mavandy fa zare tsy andeha nonona agnaragandreo zare tsy anonona agnaraganjare amintsika eto fa marobe ny olo mitaregny hoe matetika le olo mitaregny hitako hoe zare le tegna mankatia le tegna mijaly. Bon, kaya izy amizay basy izy koa zegny le anao zegny mitady safidy olo le mankatia anao basy le olo koa zegny tsy gonao nefa izy love be aminao zegny ke le izy baka tsy aferana goût tsy aferana goût fô izy ka olo matotro mahay raha tsara important fiaignana ty anao fa tsy andiniky goût zegny amin'ny fiaignana vaizo ty ao aminah fa erreur ka le mandiniky goût zegny égal goût izy an erreur fatale aferana goût atsika tsy andafy atsika Madagasikara na ro andafagna mbola takatra zegny fa atsika Madagasikara baka il faut qu'on prenne en compte les environnements magnodidina anao kandiniky goût réalité ny fiaignana vaizo ty anao masera anao viava anao tsara quoi physiquement t'es belle mentalement zegny anao koa azo lazaigna mba paripare de anao amizay ifidy le tianao za iza beau gosse aby zegny Madagasikara zafady beau gosse isany vitsy donc le tegna hoe managna situation za tsy volagna resaka matérialisme eto fa iandeha mpijaly anao fô i beau gosse nao i aleo abanao ka misafidy entre hoe ty beau gosse mandeha salle de sport isanandro tsisy moyen tsy miasa ty tsy de beau gosse ohatra mitovy taogno rô hoe za mbola tsy koragna sugar daddy olo mitovy taogno aminazy fa izy miasa fa izy tsisy musclé tsisy tablette de chocolat fa izy mavita mankatianao olo sérieux ino ny tianao masera tsy aloha miditra amintsigona olo sérieux de mba namanao miaraka mitady amin'ny fiaignana toy zay i olo anjoritra anao ireo rogna ambany ary zegny ka le volaniko hoe erreur ny misy goût i aferany goût à Madagascar c'est une grosse erreur fotony azony jaly eto zegny raha io zegny tegna manahirana ave tsara koa anao mavelony tegna mo vao maika tsara fa anao koa safidy olo zegny mba tsy jalianao aleo miaraka am'le olo tian-tegna plus que tiavan-tegna izy donc ataova de côté ny aferany goût ka tsy tijaly mpitiavagna fa sinon ndraiky mahazo libre andre midira amin'ny goût fa de aza mitaregna aminaty edy fa zo amizay boka zegny karaha miraha volagninao zay zegny misy magnangy zay be critère zay azonao izy be critère avô amizay zegny fahitany zegny le olo mampijaly izy après le izy azony critère na safidinany zegny hoe ndraiky tafivolagna hoe fa izy io tiako e na za mpijaliny volagniny karaha ty hoe jaly tadiaviny baka zegny fa za mitaregna aminay ty fô fa regny amizay tegna be taregny amizegny regny azonao rety zegny zegny tegna be taregny agnatin'ny raha io impiry za mivolagna za mitaregna ty blanco izy koa mbola tiaritry jaly manteragny fa solution fa mezane fa izy koa zegny igny ny tianao iareta feky jalinao fa za mitaregny koa
mahitsitsy ely zegny ko na za ty tamin'ny 2025 ty za tsara nahitsitsy ny tamin'ny 2025 nahitsy fa za 2024 2023 hoe magname conseil mahitsy karaha igny fa za 2025 ty koa ndrô fa mahitsy bon vita amin'igny edy za koa zegny tany anao zegny resaka publication anao nampikapikapiko tsaiky magnangy marobe tao igny zegny tamin'ny parole niranao izy fa bon résumé ko fa raha anao nivolagna karaha ty fa lehilahy mpandiandia tsy fatao tsy fitorogny iny volagninao tegna tsy fitorogniny anao nagnambaro hoe fa anao zao volagninao vantara hoe fotony anao nahazo place io volagninao fa nefa raha tsy azonao onogny hoe fa tamin'ny moman'izay teo anao nataony karaha io nataony favori nataony vadivao nataony princesse voakarakara nandeha fotoagna amizay zegny naboakany anao amitsara amizay soranany amizay zovy tsara hoe olo iarahana somary asiasia fagnazavagna hely koa edigny edy Rebecca fa m'intéresse za sujet-nao igny le raha ny tegna marigny tsy de tantaranaka loatra satria tantaranaka fa navaliko agny efa vita lasa momba ny lasa za tsy de tia mamofo tamandry fa le hira eto zegny miconcerné ma chérie dy la maro be ma chérie mitaregny raha ty nisy fotoagna aby za nagnoatra nagnano pub zay mikany naviany inspiration nagnoatra nagnano pub za hoe me se mettre à la place n'le olo matetiky titihin'olo agnatin'ny hira réalité amizao ty maro hira agny miviser ex matetiky le vaovao mahazo place igny anao vadiny taloha anao tsisy raha manjary zegny le raha volagnin-jare nefa le olo amizay tsy mikotragna rô aby fô rô zegny nahazo place endrakendrika igny mieritreritry fô raha manjary ty rô zegny favori ny atao hoe favori fo zegny ambadika izy io koa navitiany olo igny fa olo taloha igny fa matao nisaraka tsy anjara fa tsy hoe tsy anjara olo aby igny anao mieritreritry fa anao azo place ake zegny de anao zegny tegna ho favorite en voalohany fa anao favorite surtout hoe lehilahy mpandiandia le izy nefa nataoko tsara entre parenthèse entre crochet hoe mpandiadia ny atao hoe lehilahy mpandiandia zegny nahitavany anao nandatsahany araiky ary nahitavany za possible nandatsahany olo hafa donc anao nahazo place igny aza mideradera hoe za hato anao igny aza mandeha magnaratsiratsy le olo nisarany igny izy igny possible ratsiny aminao ambilahy zany karatsy aminao fa mbola ho hitanao le toetranazy surtout izy ka ho lehilahy tsy nanjary fa matetiky lehilahy manjary tsy mankaratsy ex io tsy asiany koragna eky fa tantara taloha igny fa fiaignanandre présent fo koragnesany fa izy ka nandany fotoagna izy nangala fanteragna tanao viavy igny baka karaha ty izy zegny tsy manognona ino défaut nazy tamin'ny relation igny dikan'zegny lehilahy mpandiandia lehilahy tsy manjary zegny ary karaha nanaovany nagnaratsiany ex igny ka andeha agnaratsiany anaovake za tsy nivolagna hoe situation na nahitana za zao ty za baka tsy navita leçon nahy maventy tamin'ny Facebook miporapiaro le arahagny nafa tsy pour ekeky baka za le je suis heureuse là non tsy magnano vantara eky za je suis heureuse fa no fagnampiako le ma chérie tavela agnatin'ny situation karaha zegny za zegny miparler en connaissance de cause hoe solom-bavambahoaka baka artiste donc za magnaboaka le émotion zare zao attaquen'olo amina hira le adversaire vaovao magnaboaka hira hoe anao vadiny taloha azafady kesesali anao tsy nainipetraka tsy haiko magnino irô amizay tsisy raha valiagna bon andreka fa tsisy raha valiagna za feky itsahagna nagnano solom-bavambahoaka anandre za andeha amaly hira zegny fa efa tsy hitandreo masay raha be amaligna raha mbola ho hitanao nambarandreo karaha zegny avô koa zegny alohan'ny antsika vadika amin'ny sujet magnaraka zegny misy magnano karaha ty koa hitako misy karaha hitako tsy normal anao zao zegny antsika roe miaraka azonao anao zay draguen'olo agny anao draguen'olo agny nefa za tsy problème ndraiky lehilahy drague anao igny fa za ntegna karaha tsiny aminao hoe iala izy za managnino izy amin'ny moment izy azonao raha zay azonao io fo zegny anao zegny tambitambeziny hoe iala vadinao nino ino mazo koa zegny hoe le andra ataony agny fa zegny ataony anao fa izy tsy magnaratsy za ty zegny izy ka matetiky karazan'olo anao olombelogno atsika boka olombelogno zegny pour se valoriser midévaloriser olo valeranao zay tsy hitanao anao koa tsy magnambany misy olo karaha zegny fa tsy olo jiaby karaha zegny et ça azo lazaiko hoe vilain défaut koa zegny fa maha olombelogno atsika mo hainao jalousie tsy maintsy mandeha sarosarotampiaro tsy maintsy mandeha fankaratsiagna tsy maintsy mandeha fa ampodiko ndraiky tsy olo jiaby karaha zegny fanjaran'ilay mpagnano azy tokony mangala ondrama nomboko niany ary raha zegny fomban'ny lehilahy fomban'ny viavy anao ka fanjengôlo agnano planao anao i raha volagninao fa volagna fa azo mankaratsy olo fa miao koa zay misy raha raiky koa zegny hitako zay tsy de méranger za koa zay tsy maintsy agnontaniako anao koa zay raha potony baka anao zay fa presque tandrignesandreo volagna zegny ndraiky conseilnao de tsy hitako le maharatsy conseilnao agnaty amin'ny raha ataonao zegny hoe misy zegny surtout ray aman-dreny zay koa zanakandreo zegny tadiavindreo zanakandreo tadiavindreo nanambady zanakandreo baka teo bon nanambady zanakandreo fa ino fo amizay zanakandreo nanambady amizay zay le olo nataova nangala izy vady ndray tsy nieritreretigny jerinany tsy magnaja tegna mampirafy mamompoko vady io amizay zegny tsy haiko magnangy zay mipody amin'ny ray aman-dreniny mama papa hoe za mipody aminareo ty fa tsy diniko raha mahazo za agnatin'ny vadiagna koa
io fre mandreny vola karaha ty fa izy koa magnamianao vola iareta fo zegny raha ataony anao agnatin'ny tragno fadiagna taloha fo zegny iareta fo volagny izy koa fa mitondra vola midika an-tragno fa anao za maro koragna izy karaha ty hoe fa hitanao fiainagna zo sarotro zegny za amizay karaha tsy dia hitako mety loatra za d'accord aminao am raha zegny i raha zegny taloha fogna taloha fa tokantrano fiafiagna zegny fa amin'ny androntsika zao ty zala za fa tsy pour tokantrano fiafiagna zegny mahatonga divorce maro tsy hoe tsy mahavita miafy fa misy karazagna raha boka azo iafiagna de misy karazagna raha tsy azo iafiagna ohatra hoe le mamopoko zegny zio zegny de fa tsy azo iafiagna amin'azy fa tahoragna fafambaraka fo andeha déformer soranao ko hoe anao midoro fo non na ray aman-dreny ava izy ko remarquenao fa tsy magnano zegny loatra zare va izy na zare va izy raha karaha fa tsy pikiny hadiela fidiranjare laligny ndraiky volagnina anao misara nefa ray aman-dreny taloha zegny miconseiller hoe ieza amboarigny fa satria misy fomba fiteny zay ataondray aman-dreny taloha hoe zay taloha nampatagna vadiagnanay ninay raha koa fa roboka amboarinay fa va izy raha koa fa roboka ariagna agny vidy vaovao zay fo zao ty zegny andro ty zao raha koa fa tsy nanjary zegny remplacegna fo zegny non fa aminazy zegny tokony hoe lanjalanjaigny misy karazagna bêtise tsy condamnable azo le ferigny fa misy karazagna bêtise karazany raha tsy manjary mavoan-tegna tegna tokony ialagna feky de zavanao zegny encore une fois ampodiko ndraiky conseil famezako ro ma chérie abakao ilanjay o za seva balance ino raha manjary tegna fataony aminao ino raha tsy manjary fataony aminao izy ka ambelanao ambony balance le raha tsy manjary mavesabesatra ny raha manjary mahazo mandiny tegna fialagna anao amin'igny satria le olo zegny olombelogno natao isaigny lehilahy aby io ne tsy mantikadala be kadro zare misy jery zare iako karaha tsika viavy misy viavy lefaka misy viavy misy jery misy magnagny very misy ekeko tegna magneky za misy magnagny tegna verijery mary avy tegna magravy raha io zegny ohatra lehilahy koa zay verijery agnatin'ny fiaragna raha ne tsy mampiova raha maro fa izy koa magnagny verijery ndraiky misy lehilahy miovadala sérieux raha zegny misy magnagny mava verijery anao tsy maregny hoe izy koa zay lehilahy verijery agnatin'ny tokantragno io tsy hitanao ino raha mandalo amindreo fa raha jiaby fiainagna problème na lehilahy boka lehilahy tsy tia mitantara fa viavy le karaha le viavy mitantara igny fo managna ny marigny de andre amizay o mangotsiko igny andre tsy masaky mitomagny andre tsy masaky mitaregny mangigny conseil na amy lehilahy manomboka niany mba mitaragnesako aza tanagna nina ndray koa ana ataon'olo sarim-bavy tsy magnino fa izy ka fa misy raha tsy zakanao taony vadinao taony viavy koa anao zegny tsy mankaratsy fa anao mitaregny le hoe ino zegny sensationnao agnatin'ny raha mahazo anao za zegny miconseille fortement andre lehilahy mba mizava olo araiky hoe tsy olo iaragna edy satria anao magnaratsy olo iaragnao ka amin'olo deuxième bureau nao agny anao mitaregny karaha magnamia de ngengeny koa deuxième bureau igny magnaratsy ohatra couple anareo tokony mbola azo sauvegna manjary tsy voasauve satria le olo adversaire anazy hitantaranao défaut nazy mizahava namagna olo matitra olo sérieux ray aman-dreny hitantaranao problemenao fa tsy tonga de hoe nantreka anao ohatra regninao ohatra vadinao zao natratraranao message los direct anao mandeha mitantara tsisy olo tsy volagnanao mizahava olo de confiance hitantaranao le problème tandrinesanao avinazy aza atao olo contre vadinao satria izy olo contre zegny vao maiky izy miconseille misara fa mizahava olo araiky neutre sady tsy namany vadinao tsy namanao tantaranao problème de olo igny manory fa problème lehilahy tsy mitantara de lasa karaha izy fô diso sasany koa io tsy hainao tafianagna tongovozana agnatin'ny tragno raha karaha zegny nefa fa maro loatra problème amin'igny mitantara misy fotoagna zegny lehilahy tsy mivolagna io fa tsy hainao ino raha mandalo izy magnano tongovozana agnatin'ny tragno raha ka misy problème igny fa le azon'le mangigny tsisy olo hitantaragna na hoe décision nazy zegny mahamegnatra le mitantara le raha iaretany ninazy izy araiky sagnatretra ny vava amizay koa misy lehilahy hainy tsara vadiny igny tsy haiko mandeha mafy igny tsy masaky mivolagna amin'olo ave tsy masaky mandeha hiviavy mangigna koa fa mangigny farany maty an-tragno manokana sasany aminany misy hitako sage de misy sasany misy jery amindreo io tsy mivolagna fa kiakandra io fa entagna anany andesiny o mamany magnangy na mandeha bazar karakara igny io fa entagna anany amboariny izy loso tsy sans suite magnangy tsy mahay hoe communication ilaigna ka fa misy raha tsy tianao nataon'olo iaranao mila mikoragna andre une fois 3 fois fa mikoragna za tsy miconseille mikoragna mihoatra ny 3 fois avertissement mikagnaragna an'igny mikoragna une fois tantaranao zegny raha tsy zakako mifampitandregny de mitantara koa izy hoe zegny raha tsy tiako nataonao iezagna ialagna zegny le raha igny atsika na tsy ho parfait à 100% mboniny tany ty fa iezagna ialagna ohatra anao ke tara mody lava nefa anao tsy miasa tsy magnino iezana ohatra anao zatra mody minuit mba voavanao 9h fodiagnanao igny edy efa mampiegny degré ny higny igny edy igny edy nefa le raha zegny olo tsy masaky mivolagna igny mangigny de lasa magnanognano foagna de zegny lavie koa maly fagnontaniagnanao le hoe lehilahy mianara mivolagna fa manjary andre fô diso amin'ny problème fitiavana mizahava olo araiky neutre volagno sady tsy adversaire ny vadinao no tsy havanao no tsy hino tantaray problème olo mba fa matotro mahay fiainagna
Sérieux, zay tegna Voilà. izy aminany marigny izy. Avô koa zay misy remarque nakahy za bôka le raha remarqueko zay tiako fotony hitako anao zay mavoafehy raha ty. Aia. Volako aminao tsara koa. Ty koa misy araiky koa ty. Rô tsy haiko magnango io zegny maro déjà donc olo jiaby concerné agnatin'ny raha zegny. Koa zay fa nidirany problème fitiavagna ty nagnino ma hoe tsy ry olobenao. Azonao. Rô zegny olo zegny aminakahy zegny i normal zegny aminakahy koa zay fa tatrany problème fitiavagna io voalohany tokony ry tantinao ry angovavinao ry dadinao tantaranao problème-nao fa amin'ny donia joty ndraiky rô mandeha mitôrana tantara problème rô agnatin'ny page ataova anonyme koa ny azafady volagnin-rô ino fa amizay zay problème exposé amin'ny public amizay baka io za sûr fa rô mahita commentaire an'olo jiaby agnatin'ny Agnatindrabiraviny raha io e. Taloha fa tsy ava izy, taloha fa mitaregna amin'ny la famille zegny. Problème-nao anao fa mitaregna amin'ny la famille, problème pitiavagna, anao mety mahavôlevitra adalagnan'ny vadinao fa i la famille-nao tsy andefitra izy tsy ho adignanjare matrika zay ary erreur anao maventy zegny. Vairiavan'ny vadinao, avanao tsy avoalevitra adalagnan'ny vadinao. possible koa anao meva tsy tiandrô baka Za tsy contre olo mandeha mitaregna amin'ny Facebook, mais taragnesa ma chérie, na vierty, tsy magnino za mbola vogn'ny conseil fô. Za ndraiky tsy hoe je vais porter tous vos problèmes, mais fanareo le fait de parler misy oreille mitandregny tsy mijuger, Misy olo igny mitandregny magnamevagna izy. problème. Mila olo mitandregny tsy mijuger. fa la famille amizay Tsy mijuger, satria la famille bika ijuger. Yeah. Fa le olo mitandregny anao tsy ijuger. Indraiky hitako la famille boko une fois qu'elle bon nisy raha grave nandalo antranao roa indraiky iny koa hitako problème la famille koa zegny par rapport am raha La famille tsy tsara miditra amin'ny anao affaire zegny vadia mitantara hitako. problème igny anao mezandreo solution fa anao koa tsy nagnaraka solution igny anao meva tsy tiandreo miaraka amin'ny vadinao igny Voilà, donc zegny aza Olo fa mitaregny tsy problème nanjary. amin'ny la famille. Yeah. Olo fa tsy nanjary mbola ndraiky tsy fisianao jery anao mbo agny fô Voilà, aminany voilà. Donc, allô, mandeha mitaregna amin'ny Facebook atao anonyme. Matsara taregna amin'ny Facebook atao anonyme e. Conseil, olo samba amilao anazy, mahita hevitra maro anao amin'igny, amin'ny commentaire. Le tsara resinao fa amizay. misy la plupart izy io amizay hitako mampadécouragé amin'ny raha io hoe latsalatsa maro be agnatin'ny Facebook agnatin'ny commentaire Izy bika olombelogno efa karaha zegny fa tsy voatera rahanao raha volagny zare surtout le latsa zegny fa hodiefanigny feky fa tsy maintsy misy olo mivolagna raha positif fô agnatin'ny olo aby marobe tsy possible raha jiaby igny négatif. Mety De marigny le ndraiky. positif resigny. avô koa ty araiky koa zegny aminao taloha ndraiky anao zao ty Rebecca zegny koa exemple zao zegny vadinao zegny misy vola mampandeha raha azonao vadinao misy vola mampandeha raha eo amizay zegny anao zay vadiny an-tragno anao zegny doublena anao au courant tsara fa anao misy deuxième izy misy deuxième bureau nany ambady misy adversaire zay anao est-ce que izy koa ne anao taloha hoe est-ce que anao hoe idrika amin'ny moraly farany hoe fa anao hoe vady be sa hoe anao hiady am'le adversaire ao zay quoi ya fôtony izy koa baka aminakahy izy koa lehilahy koa tsisy vola io tsy raha anao tsy raha tafidoko izy koa mampirafy ya anao tsy tafidoko izy koa mampirafy Sarotro valiagna fagnontaniagna anao zegny. Izy koa ndraiky le zay Allô, sarotro valiagna zegny. ya lehilahy koa zay misy vola mampirafy zegny na izy hery atanareo fa izy koa Amiako valin-tena roa anao. I se mettre amin'ny placen'ny viavy mazaka ampirafesigny za, de i se mettre amin'ny placen'le viavy tsy mazaka ampirafesigny, ndraiky ny antony mahatonga izy. Hiditra amin'le mazaka za. Za koa raiky mazaka ampirafesigny. Vadiko fô boka zahako. Jalinay koa niala tamin'izay niaraka ny jaly, zay niaraka nanjary. Tsy possible za andeha hiala vadiko amin'ny histoiran'ny fampirafesagna. Za mikoragna en fonction de viavy madigny fampirafesagna. Tsy possible za andeha hiala vadiko pour une histoire na fampirafesagna. Avy eo vadiko koa hitako magnaja za. C'est quoi magnaja? Place-na mbola tsara niova, fihetsikinazy aminah mbola tsara niova. Fiainagnanay zegny mbola normal fô zay zegny tsisy hoe vola mifoity na karakory tady volanay mandeha tsara. Izy mbola manambitamby za aminah, tsy raison andeha hagnakorontagnako vadiagnanay fampirafesagna amin'ny deuxième ry. Ho an'le viavy madigny draiky io. Avy eo, i viavy deuxième ry koa tsy magnakorontagna za an-tragnonah ty ka, tsy mandeha mitady problème aminah ty, tsy mandeha ngengegny magnano hira hoe anao vadiny taloha blablabla nefa tsy anao fitiavagnanay tato. Za tsy mivolagna hoe lehilahy jiaby magnano karaha zegny fa ho an'le hoe mazaka raha zegny le moraly ndesigny miatriky raha zegny andeha se mettre en place ny viavy tsy madigny zegny amizay za karakory ma i Arnaud zahay olo niaraka nijaly za olo nitady vola izy ka hoe en partie zegny hoe za zegny tegna nitady vola taminay roe ka hoe izy vola angala viavy fary hoe za tsy possible aminah biky zegny marary aminah na izy lehilahy zegny satria reky karaha voa mafy be hoe za père zegny niasako letra zay andeha melogny viavy araiky ry hoe agny baka le mampangotsoko antegna amle raha amle pièce le tsy mazaka je me mets à la place des deux zegny samy comprendre irô roe za misy mamarigny izy hoe de vadinao koa mbola agnaty zegny koa mbola
ohatra hoe taloha izy passer plus de temps avec toi mivadika lagny inisiana raiky vaovao rinao karaha tsinitsiniaviny zara raha mody an-tragno anao amizay igny baka le tsy manormal lehilahy kafa nampirafy za tsy de mahay karakory fandehan'ny religion musulmane satria zare afaka magnano raha zegny reo afaka magnano zegny fa le égalité entre les femmes zegny le égalité apetraka anao le importance ny viavy fa raiky amizare ka misy mitanila hely karaha igny dikan'zegny tsy zakanao le raha aloha sitrany ajano izy koa fa tsy mitovy ary ndraiky tsy possible hitovy fitiavagna lehilahy by na adala izy tsy possible hitovy fitiavany viavy roe tsy maintsy misy agnabonabo fô zigny le amizay tsy mety amiro magnango zay le misy araiky azonao izy koa fa nasongadiny loatra hoe tietieny to zay ty aloha mijano nefa amizay koa ny misy sasany zao ty hitako lamodiny surtout tsaikitsaiky magnango zao ty ro préfère atao deuxième bureau par rapport vady an-tragno zay volagnin'reo fôtony mahatonga azy io zay le afanagna iagnana agnatin'ny vady première bureau zay tsy iagnandreo zay volagnin'reo zay reo libre zegny azonao sasany zay vola zay libre zay afaka magnano zay raha tianay atao fôtony za sura fa reo mpagnano zo zay reo miaraka amin'ny vadin'olo misy sasany aminany tsy vadin'olo araiky iarahandro fôtony hafa zay magnefa gazy ary zegny tsy raha ho zakany lehilahy izy midécouvrir hafa zay magnefa gazy azonao hafa magnefa tragno hafa magnefa forfait reo zay volagnin'reo hoe aloha fa zay mipetraka amin'ny placen'ny deuxième bureau fa deuxième bureau ty mashiro volagnin'reo tena libre tsy agnamietsiny zare ary za tsy agnamiany marigny zare fa olo samby amin'ny fitondrany fiainagna anazy zanao tsy raha mamelogno zare ka fa zegny fomba ivolamanjare c'est leur vie fa du moment que tsy miconcerné avantegna tsy miconcerné vadintegna karaha mora izy koa raha tsy amintegna karaha hita more zay koa misy olo sasany mivolagna karaha ty fôtony baka tsy anadainareo ataondreo zegny lera izy avy amintegna baka izy votegna zakantegna fa tsatro zegny le miblame olo satria anao tsy mahay lalagna nimboanjare agny atsika ty ka samby mi se comprendre amin'ny fiainagna ty io tsisy olo mitaregny fa satro fiainagna ty koa ny séparose atsika tsy ho paradis baka zegny magravy raha i na za hitanareo za tsy parfaite anareo tsy parfaite tsisy olo parfait eto fa miezaka magnano le raha sy hitsina en fonction ny fiainagna antegna avy antegna tsy asa andeha ijuger olo fô za tsy agnametsiny hoe ery masera hoe hafa magnefa gazy hafa magnefa tragno za koa tsy agnametsiny madamo délire amin'ny raha zegny fa arakaraka kila olo miaritry raha amin'ny placinazy zakanao mamy madamo akao na tianao na tsy tianao tsy maintsy ho izy fa ery masera mpagnefa gazy ndraiky misy magnefa tragno raha zegny réalité raha zegny tsy tianao l'assumegna fa raha zegny raha misy de hoan'le masera tia mivolagna vadiko misy jery za fo tiany adrako alô fô tsy mandinika raha magnanzay fa anao tapaka lalandrary raha zegny mandinika vadiko ndraiky tsisy viavafa feky hainao ma tsy raha hitanao zigny agny fa moral amezako le madamo an-tragno zegny anao zegny tsy vitananao tsy matoky fa hoe eza zahagna le côté bon côté ny vadinao fa anao za diso matoky loatra ka fa anao tsy tapaka lalandrary de hoan'le masera ivelany zegny aza kotrokotroigna olo an-tragno akao ka fa tsy migodagna anao amizegny mbo samy miaigny normal andre voilà izy koa zegny ty koa zegny mbola concerné koragna teo igny fo zay ino mahatonga mampararynareo fampirafesagna io le entagna lehilahy io zegny partagena amin'ny lehilahy amin'ny de adversaire fa sa hoe le volanareo mizara roe sa ino io zay tegna mamparary amina le entagna io zay raha za mizany tanianao zegny sa isy olo tegna vavan'olo ka za zay magnotany anao tsy le za personnellement anao personnellement zay le vola raha tegna mampangotsiko za fampirafesagna fa sa entagna io mirasa roe zay non nina zegny raha tegna mampangotsiko za fampirafesagna le attention misy lehilahy mahay mampirafy le mahay regny baka izy tsy azonao onogna banao pirafesiny igny tiatiako to zay le hoe mampirafy de hita be anao mivadiky karaha tsisy dikany be zay igny zegny hoe misy sasany zay attention ninany mampangotsiko za i raha sainy zegny karaha za baka tsy volagna mangotsiko efa mitambatra agnatin'ny attention misy olo ko izy efa voka avy amin'ny tany imboana igny anao amizay fa tsy mahazo eky mangotsiko baka anao amin'igny araiky zegny faharoa kalain fataona aminao igny azon'izy efa anao vadiky tsy ataony eky fa misy lehilahy mahay manitriky raha igny na fa voky baka agny izy anao mbola mahazo kalain fô anao mbola mahazo modo fô anao mbola mahazo teny mamy fô igny baka le tsara amin'izy zegny baka agnisan'ny conseil ameziko andre lehilahy andre ka fa lefaka tsy fonandre vadinandre an-tragno akao azy ivoagna le fihetsiky fataonandre hatramizay de amizegny andre mila miaigny normal fa nefa satro raha zegny amin'ny maha-olombelogno satro ndraiky marigny atsika tsy raha robot atsika tsy anjely faramparany amizay ty Rebecca fa bon ty raiky faramparany mbo resaka deuxième bureau ndraiky fampirafesagna ty fô tsika jo teto fô tsika jo bon io hoe karaha ty zay le raha zegny anao zegny deuxième bureau anao magnangy deuxième bureau zegny lehilahy zegny hitanao zegny isy setry aminao zegny anao zegny mbola relation nareo zegny mbola misisiny la courant fa anao zegny deuxième bureau
leraka hoe sendra izy avy aminao zegny antsakanao rano sainy préparenao hanigny masiro anao tsy ndraiky navy agnatin'ny tragnonany agny fa anao zegny mbola misisiny lakoro en frilationao nahiry masera tsy tandeha agnaty trano zay fa fa fotiny hoe tsy ndraiky nalainy vady fôtony zay objectifinao zegny de ampisarika izy amin'ny vadiny baka anao andeha lainy vady azonao vavaizo efa tsy magnano zegny tsisy olo tandeha amplace ny vady zegny avaizo olo fa hain'olo kiraha koa tsy manjary tsisy olo tiditra koa fa tsika efa raha volagninao zegny efa losom-balagny edy sanao fo volagna keo zay lehilahy zay misolitry mandeha mandry aminany azy zegny izy magnano string magnano lamba sexy mandeha mandry iny fois amizay zegny navy agnatin'ny tokantragno ao magnangy mandeha mandry magnano t-shirt ny association azonao legny raha fatao jiaby tagny igny hoe t-shirt ny association izy mandeha mandry avao t-shirt ny association ndraiky azonao karaha short fagnanovagna EPS tavantsika mbola nianatra teo igny avao igny izy mandeha mandry a plus amizay izy baka eo amizay zegny fa tsy mantsaka rano sainao fa tsy azony io fandokisana ny masiro igny fôtony izy fa navy ao karaha ataoko za za karaha mahatsiaro voafitika zay zany nisaraka tamin'ny vadiko no nangalanao zegny an-tragno zegny nisaraka amin'ny vadiko nefa le raha nandrosako izy tagnatin'ny tragno tao fa andeha ampodinao aminany io andeha ampodinao aminaka izay ka vianzany nagnano hira raiky igny volaniko hoe aza bendriky mitorogno ka fa nahazo place fô le problème zegny olo jiaby navy amin'ny place io karaha mitovitovy sintra raha tsabogny ambariko anao zegny matetiky mahatonga viavy karaha miseo négligé ndraiky mety taiza agnisan'ny mahatonga azy fa sasa ndraiky mety tsy resaka taiza fa le attention lehilahy io miova matetiky mahatonga viavy tia mahatonga viavy matoky tegna amin'ny atsaragna anazy avy amin'ny teny mamy ataon'ny lehilahy podiko ndraiky ka za tsy féministy fa miankina amin'ny lehilahy mahatonga raha zegny i lehilahy ty mivadika efa tsy attentionné tanao mahatonga viavy misy viavy amin'ny voalohany zegny tsy de miteratera andesitsika amizegny izy de lehilahy manjengy izy lehilahy manjengy izy igny zegny karaha miteraka hoe magnamia il faut qu'elle se sente désirée en fait lehilahy koa fa mampisentir anao hoe anao tieny anao lasa automatique anao ty geste fo anao magnano raha tieny satria lehilahy mahasoa lehilahy mizahanao zegny tsapanao fa izy tianao de lehilahy koa agnisan'ny responsable ny raha zegny iarnao satria anareo ne amin'ny voalohany le raha igny mbola tsy azonareo fa nareo setry tsy haiko sy azonao i raha igny koa fa azonareo amizay mbilaka za maly anao boka volagna hoe fa tsy magnano sexy mahatonga zay fa tsy magnano sexy zegny le lehilahy fa tsy magnano effort karaha nataony tamin'ny voalohany lehilahy zegny ne karaha trophée ne viavy quelque part en fait c'est comme un défi zegny aminjare hoe ahazo viavy igny hoe dans son lit zegny mahazo izy ka fa nahazo indraiky nahazo indroe ataovy mandalo 1 mois 2 mois 3 mois latsaka 6 mois commence fa misy fiteninareo lehilahy zegny volagna izy ndraiky magneky hihinagna ny tsaramaso isan'andra izy magneky hihinagna rony zarikô isan'andro voavoagna ho andre ary viavy igny na magnanova sexy karakôry andre empaka fô i raha zegny tsy haiko hoe nature anandre ve le izy sa andre fa teraka efa karaha zegny le hoe misoma raha araiky fa zegny aminandre tsy marina ary za ty avina regny lalàna ivolagna hoe tsy possible za ty viavy araiky fô nde iarako amin'ny fiaignana antaka mandoko foata aketo volagniny viavy araiky fa tsy possible raha zegny tena boka andre ko miaccepter les défauts de la nature anandre andre ka miaccepter izy igny hoe tsy voatery hihinagna zarikô isan'andro ho andre igny ameza attention fa ola ke viavy ne tsy sarotra atao arinao attention le attention fo ahodiny zo problème nandreo ka varivariagna ivelany igny attention efa karaha sarotro aminandre zegny amiagna attention amin'olo aroa telo za ndraiky mahita hoe le variagna anao zegny kezo koa zegny exemple volagninao hoe araiky ivelany agny imagine fa tsy lehilahy olo iarany ivelany agny fa magnangy karaha anao olo iarany fa tsy mitovy magnangy io zay izy mety hoe a force izy mbola tsy avy amin'ny place fa izy karaha igny ambarako izy ndraiky hoe a force izy miaraka amin'ny vadinao zegny izy mety ide ino ma raha tsy vitan'ny lehilahy tsy vitan'ny vadin'ny Rebeka ty aminany teteky io mbola tsy ho vitany ka io ka fa mandeha fotoagna mitovy fô ziko dikazay raha zegny mbompody karaha fa tsy maintsy karaha igny ary zina magnanova geste be karakory izy akao io tsy maintsy ho izy troisième kary io magnano raha tsy vitany akao ka tsy olo mavita 100% raha jiaby tsisy olo mavita 100% raha jiaby tsisy sery dikan'izay zay raha zegny magnano cycle io c'est un cycle interminable c'est un cercle vicieux voilà c'est un cercle vicieux fa anjarantsika miaccepter les défauts de chacun anao ka fa mankaty olo araiky raisinao miaraka amin'ny défaut nazy fa izy raisinao miaraka amin'ny défaut nazy magnisy ajany anao magnisy antony anao zany hoe zany hoe ka misy raha tsy tianao trano avadika anao tatoatiko fa tsara nagnano zegny hoe mivolagna karaha zegny fa tsy direct mandeha mizaly agny igny koa izy mbola tsy niteraka tsy mavetra fa izy mavita raha jiaby volagnina aminao zegny fa i ka fa teritireny ady mpiainagna koa i fa adignany ka edy sexy string zegny
Avy taogno koa mahay mandeha karakory mantegna teo jeudi 40-50 ans mbola andeha sticky string ke ro mamasôsy ke anao mavola fa ro mamasôsy tsy magnano ia efa zapy volagna zabaka za tsy na anao koa zay bôka amin'ny place zegny atsika jeudi mpisamboly be tsika mikoragna eto agnisan'ny matamagna anareo zao ery kilobatra tsy haiko position karakory za zao 40 ans mbola vita za fa tsy mahavita zegny fa marigny ndraiky mamangangy anao ndraiky anao koa zay misy zanaka re anao fa miava ray aman-dreny amizay tsy possible ary viavy jiaby mitikatika iny mbola iova ray aman-dreny jiaby tiagna tsy tiagna atsika io tsy maintsy ivadiky ray aman-dreny zegny ko mahatonga le vava za tao be fa mbola ho ray aman-dreny anao jeudi 20 ans ok mais jusqu'à quand tu vas avoir 20 ans donc zegny mahatonga hoe taovy moramora vo i raha io fa le hitanao zegny le hoe tsy navita hoe le attention les gestes raha jiaby izy miankina amin'ny lehilahy fô mahatonga viavy mazoto magnazy ndraiky tsy mazoto magnazy tambitamby koa hampy anao zegny tsy mila masiaka anao volagna anao karaha fa tsy magnano sexy tambitambezinao izy vadiko atsika niany misy programme ela atsika niany anao magnanaova belibele zegny fô zay fa mampatonga saigny viavy tsy raha dala fa le raha tianao tadiavinao aminazy tsy hitanao tao nivelany agny ambaraha izy fa anao bôka tsy maintsy andeha ivelany agny fa zay le mampalahelo am'le raha bon donc igny donc ny amin'igny tsaiky acceptegna défaut de chacun de milamigny io bon igny tsaiky ny amin'igny Rebecca fa bon ino ma projet avôvô ajoty zegny ino re projet nao clip malo clip ni hira ni zagny novantsika débat be teto ngaboka hira za be tova mafana tsara clip andeha amparary fondro za ndraiky tsy de visé amparary fô fa le ampatonga saigna amin'ny fiaignana hoe anao zegny aza mieritreritra hoe za hagnambo tsy ho takatra ny rano ambany ry satria amin'ny fiaignana ty c'est comme une ino ma zay la roue tourne den koatran zegny ty misy t-shirt machéri ty ndeha boakako izy ty machéri ty maro raha fognosy izy ty fa volan-draha maro izy hitanareo io fa machéri ry masera jiaby agnatiny io ia nazy mety mbola asiako masera koa fa pour l'instant mbola machéri izy io tsika ty kalvasa commande ko mila t-shirt machéri misy taille jiaby izy ty karaha zegny bon merci am Rebecca zala ela tadiavako anao Rebecca fa bon anao namaly appel-naka zegny ndraiky nagnamia fotoagna za zegny jusqu'à ce que anao nisy any rendez-vous nao nalilenao zegny nandeha nagnatony za tetska nagnano podcast important podcast ty fa bon merci tegna merci aminao fa nafapo za koragna jiaby teo zegny natao somary mafanafana anao koa isoragna sahatry ne mivolagna la vérité blesse fa ilaigna fô izy horegny ny sofiny le tsy mety mino mety maro ndraiky commentaire ho avy mety tsy fagnaraka am'le raha tianao zegny fa bon raha fa mafiaigna fa karaha zegny vo tsy voatery zay ho positif fo zegny raha jiaby zegny kenao zegny agnatin'inao agnatin'ny pagenao zegny misy olo hoe tsy d'accord aminao zegny anao tsy magnano karaha olo sasany hoe bloqué anao ro tsy bloquéko fa misy tonga za mandeha mamaly hely fô za kafa tetry lonaka sinao ambelako io fa za tsy bloqué le magnasafo bloquéko fa le gnandre non olo libre matao zegny ataoko amin'ny réseau za vogny encaisser raha jiaby volagny zareto fa anjarantegna may mandresy latra fo ok bon merci aminao Rebecca donc faragna amizay zegny podcast tsika fa bon magnaraka koa Rebecca fa koa misy raha teo volagny zay za miangavy anao zay anao koa kaiko zegny misy fotoagna anao mety afo quoi merci beaucoup Arnaud de merci beaucoup tsika nagnaraka émission ok merci Rebecca Ambila wizi fatimeti wa mnyanzara no tara tara tuli